Doana fans tamik kijo phateng pen nang pili apor kiro pipar pik lo lapen adun tusi nanggelang dun solang dorat doana fans tami nitum IPSLC NGO hoi pen kadom pipaje reglo kadom pini pipasi phirangke athengno nitum puthot nang chiklang thunang kokma purote patumi athege ni fight kretok siarni ake hai kongrong pip lape ari sangho tum phirangke athengno penang alam ningji pon lo labang so putha nitum lam klar ki piji phansi pini na toma thengno chiklang nang kok lo patumi kongrong pi la bare sang ho tum kaning je lam baki peklang alam la hokali atheke nilitum labang so APSLC NGO kiram tang matijong trok ani se tum seng pon lo lapen halabang so ahut ini tu bidisar si mai pu deng bos tame alang li rong asar ar pu doko kajok ake hai James hanse malom so por phan ad hoc committee alang le phansi mai phar pek pon lo la pen thu alang li tum kado gawe claim rap per tu phan la pen ke junda mi thang ke claim bag nang jia sai che claim ke det la pen ke claim rap per tu phan tame Thangna berta veche tengni dera jok nitum ladak pulo achik lo jon bang mai meeting padosi executive meeting padosi ki claim ke dam sai anta itum che than chimum pon bom nai itum da resolution la en pon pamilo tami alang atum me thanga sai che claim kle tapen khado ka be claim ra pera tum phan tengni dera jok nitum hala ke sengar ni pen non an nitum hada 99% majority do atum an nitum ning duk si la sorni chingwai nang ko Apalang tum han ke pha phe putali lo ada palang tum han batai tami tum call lo je ili tum mang bong hemi siang bong chi bong jing check do nang ne ning chi oi nang ne po joi ne adap tami tum phone na call lo tami alang tum ke bang je ning hang hede jok respond ave jok ni tum la soarni puthot la sobang so song seng tang der pot pang tang nang gi claim dam pa me nang gi rara pan chong thui cho bai nang ni pu pen pot ni tum kai por song arjap thip nei pusi ni tum aswani che don sar pe ni tum ki claim iki japon bang ka bidat pa pot nitum puthot akimi ar pusami chepek ponang kok lapen ke isi manghumi me lapen nek mi tado atheke kongrong pi kumal nitum kado yang same than pakla nitum APSLC NGO ke sengani pen kongrong pi aphan komen tu tong nitum phan amu kiram tang pachini tang sonda taksi executive meeting achik lo yon bang pe do nei latani tum han mai meeting ma pha pedal ande ami thang personnel kona nejer pir po chang lok po pipon lok nitum dada aku meeting dum chini jonde te kongrong pi do man tu si pon dada nitum chini ande atumi sonson nitum kongrong pi pe nitum han jumeme juno no lam nang karbo lagi alang pudam me alang kumar munelo la sini tum kado ka behon than pakla ring tung la helo atheke lagi tum bailo lo lagi tum keseng cheng ani kumal masi doma bote la helo klembang pu tum lo la se la supen lang dam pulote jem hansi lage malomso phan ad hoc committee hisab pen paklem pa alomso pa japona pusi halbang sorni mai por pek pon lo setame nitum non ke thekam long teng bangke juntu nitum ke seng ke cheng pen non an committee long ke dodong bang phuke pitari nuwe halo sa bonda alang tum phani tum plum joi lo expel plot lo putakali a tum ke claim ke dam ki sumanang denglong je than chimmo ma bedat ba pot nitum da mang prong lo ala tum phalo wang bedal lo setame nitum bang lalo alang le tum phan plung joi dagali expel plot dagali malom so por phan ka pisang pusini tum hasor ni pensame pangdak pon bonda alang tum putho aning chirui bang thulang meni puni tum kai kira ka chong hong dadu athege il tum hemi siamunit pena apose alang tum aning chirui bang lang meni pudani tum ka chong hong dadu ninge thi dadu bonda la puson ni tum han aku lam oil lam ar bok ji buni tum ninge thebe samya alang tum apuson ni tum phan lam puthot
lam karbo ki pi lai bang ke ning duk pi kheng ya pi pon ma pate alang to phan ni to man peng pi apa alang to phan puthot chiwang thuji lang mini pu ka chong hong da du samya alang to la puson klem kledat nang je potlo pusini to ka do yang simi than pakla ang to la pen ke nili kongchon bang hoi pen rada phan ka pachini kang tung la hello je नितुम APSLC NGO लगे 99% आ members के नितुम लोग से दोला लापे आपसी नितुम APSLC पिनांग तुम चिथान दो APSLC आरु चिथाक डाक ताइबोन पुस पिनांग तुम पंगडाक दो समय मांगहुदांग ने APSLC नितुम APSLC NGO आरु का चिथाक जी आंग्रिंग तावे लापे नितुम निंग तमा था थे लापे के नितुम किसेंग के चेंग आनी पे नांता में थिर क्लुक दुकलुक हैं बिनोंग लांग lapen ni tum kado we ham pachini gang tunggala hello ni tum APSLC NGO lake kibangji langar ni same karbeng lo mara phan lapen kidu kisung pen chenglo akenang an lapen ni tum thek an ke kai persem ar japonji lapen labang so hut kuman ni jongsi ni tum song men pen ni tum APSLC NGO men pen kupini कि ang किले रथे के hang thap tang ho ke claim tap tang ho lahai jong si komane claim det lepute alang to mi thang se adai chi anang ji lapen ke pinia to ma theng nu pen pang dak pon lo APSLC NGO amai phu lake ake hai bikrong rong phar lo lapen kong chon bang la nili mi thang ki rong hang ma lo lasi laso pen akaprek jong si komane labang so song amen pen claim thap do kok polote alang to mithang adai che nang ji lapen ke ni to ben sami soda isibak ang deng claim pon ji pusi kado yang sami pachin pon lo